Inniu, be muid ag foghlaim cúig fhíric iontacha, Foghlaimíonn Alla. Líon Dromchla Bollag Glúiseacht Amsíomh Fhíric a shéan. Ní feithidí iad Damháin Alla, in anún go bhfuil siad bhéid feithide. Arachnidí a thugtar orthu. Níl a dhá fort ina gcuirp, seacha trí forts. Is dhá phríomhfort atá ina gcuirp. Cephalotórax agus bollag. Is arachnidí iad scarpanna, fíneoga agus scuirtáin freisin. Tá dá gurm ull an Damháin Alla. Beran Damháin Alla eithidí ina líon, chun iad a iche. Fhíric a dó. Is an tála atá cúnaí ormhór na Damháin Alla. Ach tá cúnaí riant Damháin Alla san uisce agus an uisce. Sampla de Damháin Alla a bhfuil cúnaí mar sin Damháin an ráfta. Is féidir leis na Damháin Alla seo riocht romchlan uisce. De réad mar ritheann Damháin an ráfta trasna an uisce, gramíonn bolgáin dá gcuirp, agus dá gasa clúcha. Cabharann na bolgáin sin leis, bheith snámh an uisce. Tógann Damháin féad líon mhór an Cruthaíonn a líonta crá tonadóra idir sifaoiní féad. Níl a líonta gramathach. Fhíric a trí. An rásagaí nach nionann ach ní smúna leá den speiceas Damháin Alla líonta, tógann se thart uairchláig chun líon a dhéanamh. Is leacht atá le fáil i mbollag an Damháin Alla an siada. Nuair scaoileann an Damháin Alla leis, éireann se soladach agus cruthaítear sná. Ichíonn Damháin Alla áirithe an seanlíon, sola grothíonn siad líon nua. Is Damháin Alla iad Damháin líon, a aidhéanann a líon gach lá. Sin iirecht mhór, duine Damháin Alla líonta chun breith eithidí le hiiche. Chomá lei sin, úsáidtear líonta chun Damháiníní nó Damháin Alla óga a chosint. Nuair a bherann Damháin Alla uibheacha, storlann si iad isteach siada, agus in sin ceanglaonn si le líon chun iad a chuineáil sábailte. Tá siada Damháin Alla an láidir. Is an nós atá ag Damháin Alla nach nionann líonta, dulsa tóir threach agus ionsaíonna ora, tugtar Damháiníní Damháin Alla óga. Fhíric a chathair. Bíonn 8 súil nó cheadúil ag an gcuid is mó de Damháin Alla. Bantar úsáid as an 2 thúil mhór chun tosa chun fád a bheas, agus cialann siad go bhfuil rarc silar ag Damháin Alla. Thiamh chloigeann an Damháin Alla tá 2 thúil bhreise, a chabhraonn leis an Damháin Alla glúiseacht a thuairt faoi dara. Cabharann na súla baga sin le Damháin Alla creachadóirí a thuairt faoi dara. Uaireanta, scanraítear daoine nuair a aiceann siad feithidí baga le 8 gos agus le chead thúil. Deirtear go bhfuil arachnofóba orthu siúd, ó bhfuil imní neamhnothach roimh Damháin Alla orthu. Fhíric a cúig. Tá Damháin Alla is smú agus is slú dam le fáil i Merica Theas. Is an ggóilíocht iteach an Damháin Alla is smú dam. Deirtear go raibh réisio choise orlacht déag ag an ggóilíocht iteach is smú a amseoiríomh, agus gur sé únta meochan. Is an patú dígua an tainneamh atá an Damháin Alla is slú dam. Tá an Damháin Alla bag bídeach seo le fáil sa Foghlaim i Merica Theas. Tá an patú dígua cosú le Damháin Alla óg, agus níl se ach 0.37 mm. Seans go méid se sách dachar an Damháin Alla seo eáil.
Tásúlam gur bhain sib taitneamh as an cúig éiric iontacha sin faoi Damháin Alla. Feicimid sib.